par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà l'obscurité, vers les confins des sphères étoilées. Au-dessus des vallées, au-dessus des forêts, les brumes dissipées offrent la vue vers des sommets encore inexplorés. Les âmes légères vagabondent d'une aile vigoureuse. Elles s'élancent vers ces mondes plus imposants et lumineux que jamais. Dans un silence qui s'installe, alors que les regards sillonnent les décors avec volupté. Les corps agiles progressent dans les immensités plus hautes et plus profondes. Un lieu écrasant et majestueux où les âmes humaines se font plus rares. Cette quête vers les cimes soulève les corps, telle une élévation spirituelle. Respirer et se purifier dans l'air supérieur. Capter comme l'eau pure et divine des montagnes, les flammes du soleil qui éclairent ces espaces grandioses. Le sentiment de planer sur la vie, de comprendre sans effort le langage des fleurs et de la faune sauvage. Une fois là-haut, derrière les ennuis et les vastes chagrins, loin des ondes moins propices, tout ce qui était pénible semble oublié. Nous voilà purifiés des résidus amassés dans la plaine. Ce nouveau dépassement de soi laisse place à de vives émotions qui envahissent désormais les cœurs. Le cœur devient héroïque à force de passion, à force de persévérance. Entre terre et ciel, l'imposante montagne vient de nous rapprocher du divin. Reste alors le sentiment de liberté retrouvée, l'extase de dominer son environnement, caressé par l'âme indicible de la montagne. Dans l'amour et la souffrance. Dans l'espoir, la contemplation. Par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà l'obscurité, vers les confins des sphères étoilées.